pamene mulungu wakumwamba amamunong'oneza m'bale wanga Chilima kuti musankhe Michael Usi akhale running mate wako. Mulunguyo zoti ndizemanganya samadziwa. Chipani cha UTM chikukonzekera msonkhano wake waukulu umene akasankha adindo amene asogolere chipanichi ku masankho amene akubwera a 2025. Koma nkhani ndikumayankhula kuti pali kusamvana kwakukulu pakati pa adindo amene aliko kale panopa komanso anthu amene akufuna kugwira ntchito yotumikira UTM. Ndikandifotokoze. After kumwalira president wa UTM amene ndi Dr. Saulus Chilima, UTM sanakondwere nazo and sanasangasidwe nazo ngakhale pang'ono. Anayamba kunyoza MCP komanso ndikumayankhula kuti MCP si chipani chimene chawathandiza. MCP sinathandize Amalawi, MCP sinathandize kutukula dziko la Malawi, koma m'malo mwake UTM ndimene inathandiza MCP kuti ikhale pa mpando. Now mundimvetsese ichi. Koma chimene tingakumbukire bwino mbuyomo ndi chakuti masankho a 2019 Saulus Chilima anasankha Michael Usi ngati running mate. That means kuti anali vice president wa chipani cha UTM kufikira mu nthawi imene iye anamwalira. Koma Saulus Chilima atamwalira, Michael Usi anasankhidwa kuti akhale president, akhale vice president wa dziko la Malawi chifukwa iye anali automatically president wa chipani cha UTM. Now president anafuna kuti achichite fill gap ya Chilima ndipo anamusankha mtsogoleri wa chipani cha UTM amene ndi Michael Usi kuti atenge malo a Chilima ndicho lenga chakuti asunge mgwirizano wawo wa Tonse Alliance. Mulungu mwini himself, Allah subhanahu wa ta'ala, mwini wake anapita kukamuuza Yoswa mtumiki wanga Mose wa mwalira. Haleluya. Mwana Mose watani kodi mwalira ndina kuti atenge atu wanga kupita kukana wa mwalira iweyo libantima saope nawe tenga atu wanga kuna kuti Mose yoku anali assistant wake, anali deputy wake wa Mose. Ndiye nguvu na Joshua wakilendo. Ngakhale kuti izi zinachitika, ambiri mwa asogoleri a UTM sanasangalasidwe nazo, ambiri mwa asogoleriwa sanakondwere nazo ngakhale pang'ono, ndipo m'malo mwake anafuna kuti iwowa achokere completely mu mgwirizano wa Tonse Alliance ndicho lenga chokuti akhale paokha. Anthu ambiri amene ndi akuluakulu a chipanichi kuphatikizapo Patricia Galiati anayamba kusamagwirizana ndi chiganizo cha Michael Usi chokakamirabe ku chipanichi. Akupira ndi akakwera siwa UTM kodi anatitengera kupita kwa kule ndio akakwera ndine anali bana atu ndani kodi mena Chilima amatisia anali mchani kodi. Ndipo m'malo mwake anthu ochuluka anafuna kuti Michael Usi achosedwe mchipani cha UTM, koma sangamuchose potengera ndi malamulo a chipani chawo cha UTM. Koma m'malo mwake panali nkhani yakuti asayimire nawonso mchipani cha UTM, koma izizi ndizosatheka chifukwa chakuti iyeyo ndi amene ali president wa chipani cha UTM panopa kufikira convention izachitikenso. Mu nthawi imene akukonzekera masankho awo a msonkhano waukulu pali kusagwirizana ndipo pali mpungwepungwe mu chipani cha UTM pamene Michael Usi akuchita blame azinzake amene akumapanga ma decisions opanda iye ngati president kudziwa. Nawonso anthu akumuchita blame Michael Usi pokakamira mgwirizano wa Tonse Alliance komanso pokakamira kugwira ntchito ndi boma la MCP. Michael Usi akuyankhula kuti ngakhale kuti anthu ambiri a mu chipanichi akumuchacha kuti iye ndi wamasewero, iyeyo akuyankhula kuti Chilima anaona china chake mwa iye chimene chinamuchitisa kuti kani society kwenda ndapase china chake chindigwira kuma
Komabe ngakhale kuti UTM ikuoneka ngati ndi chipani chimodzi, koma muli kugawanikana chifukwa masapota ambiri akuoneka ngati ali kumbuyo kwa Michael Usi, pamene masapota ena zikuoneka ngati ali kumbuyo kwa anthu ngati achina Patricia Galiati amene iwo akuoneka kuti ndi ene yake a chipanichi. Now kuti mundimvetsese bwinobwino, Patricia Galiati ndi Secretary General wa chipani cha UTM, right? That means kuti ali ndi ufulu olankhula china chilichonse chimene akhonza kuyankhula chitengedwa ngati final decision ya chipani cha UTM. Now anachita introduce fee yokuti aliyense amene akufuna kuyimira maudindo osiyanasiyana akuyeneka kuti apereke. Ndinapangapo video imene ikuoneka kumbuyo, koma izizi quite interesting. President wa chipanichi sakuziwapo kanthu kena kalikonse amene ndi Michael Usi. Michael Usi akuyankhula kuti iyeyu amayeneka kumaziwa china chilichonse ndipo amayeneka kumatenga step pa china chilichonse chimene chikuchitika ku chipani cha UTM, chifukwa ichi ndi chipani chake, chifukwa ichi ndi chipani chimene Chilima anamusiyira. Ngoona ma newspaper hamikidwa akuti ma president opita convention 20 million. Au je nakuti ine kuyangana kupanga kumaso kuyangana kuti walemba ndani simena zijazo ndifuna ndikupempeni unakuti musamazi kwani ile ndiye sesa kwa akonza. Koma ngakhale zinthu zili choncho, pali kugawanikana kwakukulu. Anthu ena akuyankhula kuti Michael Usi akuyeneka kupitiriza ntchito imene Chilima anayisiya, pamene anthu ena akuyankhula kuti Michael Usi ndi betrayer amene anachita betray Chilima, amene anakhala chete mu nthawi imene MCP inkachita zaubwa bwangawo, mu nthawi imene ndege inasowa. Michael Usi sanayankhulepo kanthu, mapeto ake ankamveka kuti ankakumana nawo m'mikumano ya chinsinsi ndi chipani cha MCP. Dziko la Malawi limadziwika bwino kwambiri ndi kugawanikana pandale makamaka pa nthawi imene anthu akuthamangira kuzisankho. Now zinali ku DPP kumene kunali kulimbirana maudindo, kunali kuti aya ndisogolera ndine. At the end Peter Mutharika ndi amene asogolere mu 2025. Now anthu ena amene anakanika kutenga maudindo ku chipani cha DPP anapita ku UTM ndipo anaonesa chidwi chofuna kukayimirira nawo ngati msogoleri wa chipani cha UTM amene asogolere UTM ku masankho a 2025. Zinthu zambiri zikuchitika, tikhonza kuyembekezera ndithu zinthu zambiri zimene zioneke, koma funso ndikumati ngati dziko la Malawi, ngati dziko limene timanyadira kuti ilili ndi dziko lathu, angati anthu amene nthawi zambiri timafunisisa ndithu titaona dziko lathu lili pena pake, ngati asogoleri athu akumenyana, ngati asogoleri athu okhaokha mchipani chimodzi, salu imodzi, mfundo zawo ndi zimodzi, akukanganirana maudindo, kodi anthu tikuyeneka kuwakhulupirira? Amene aja ndi abale athu, tikayamba kukangana kenako ndikuzakondana anthu otiona ali okusawo. Ndiye ine sindikufuna zokangana ndi aliyense, sindikangana nawo, anena nyenwa sanena nyenwa. Ineyo kuna kuti simena mafuna Dr. Chilima mziko muno zichitike. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani UTM sikufuna kulolerana kuti mwina mwake iziyendera limodzi ndi azisogoleri ake onse mu nthawi imodzi? Michael Usi akulankhula kuti iyeyu ndi amene anachita kusankhidwa ndi Chilima mwini wake, ndipo amayenereka kukhala pa udindo, ndipo akuyeneka kusogolera mpakana masankho achitike, ndipo iyeyo azasapota munthu wina aliyense amene azawine masankho ano, mata kuti azakhala iyeyo kapena mwina azakhala munthu wina mwa anthu amene aonesa nawo chidwi chofuna kuzapikisana nawo pa mpando wa upresident mu chipani cha UTM. Convention kupitidwe kuma chonde please tiyende mwantendere. Mundiperekeze tukawinako mumaganizano mukuganizapo modani. Ndi chinthu choyenereka kuti a UTM azikakangana okhaokha. Kodi mukuganiza ngati Michael Usi kapena tinayankhule kuti Manganya ndi mmodzi mwa mapapeti a MCP kapena ndi mmodzi mwa anthu amene akutumidwa ndi MCP kuti azabwerese mkangano, kapena mukukhulupirira kuti Patricia Galiati akupanga zinthu zolondola? Lolani tidziwe maganizo anu ma comment section, ndipo ndikuonjezeni kuti
ngati pangakhale channel china chilichonse chimene tizilankhulapo zinthu mopanda kupyatira mopanda kuchemerera munthu ina aliyense ndi channel chino chimene ndingakupempheni kuti mukuchita subscribe is Samavita here.